Naturalmente un conferencia hopi importante, 30 aña di celebracion di FADA, na unda ta informando nos comunidad riba prevencion di consumo y abuso di alcohol den nos sociedad, mustrando riba efectonan cu esaki por tin socialmente, den tereno di husticia, den tereno di educacion di nos yiunan. Mi ta kere ta algo hopi importante pa sigui concientisa nos sociedad riba esaki. E efecto riba e salud di un persona na momento cu ta un adicto, na momento cu ta adicto na alcohol of droga, ta eminente. Estudionan a demostra esaki, cu e desaroyo di un hoben, di un mucha, na momento cu cuminsa usa alcohol na edad hoben, ta desaroya distinto na, por ehempel, un cu no ta haci'e. E aspecto preventivo di sigui concientisa nos sociedad riba e efectonan di e abuso y consumo di mas di alcohol y droga, mester bira mas vigente, mester bira mas conoci fona, accidentenan di auto, problemanan familiar, abuso domestico, abuso di muchanan, e desaroyo di nan educacion tambe, tur efectonan aki, y naturalmente e propio salud, e organo di salud, tur efectonan aki, informacion awe ta hopi hopi valioso. Mi mester bisa cu naturalmente nos ta hopi contento di tin expertonan di afo cu tambe comparti estudionan internacional cu Aruba di esaki. FADA ta haciendo un trabou hopi importante di trece conocimento aki den nos sociedad, pero mi mester bisa tambe cu nos tin hopi hopi expertonan den arena social aki na Aruba, den arena di salubridad, cu tambe tin informacion di Aruba, conoce cultura di Aruba, cu ta trece informacion aki di un forma hopi bon padilanti. Un biaha mas, laga mi felicita FADA cu e celebracion aki, pero siguramente cu un congreso internacional cu ta poniendo enfasis riba aspecto di prevencion y abuso y consumo di alcohol.